Obwo bari aha kanisa eya Kijongo omuruka gwa Kyogo ahamwe na Kyabuhangwa Kyerere Besigye abateezi b'akaruuru ebiragiro by'ekibiina ekya NRM arikugira ngu abeebembezi b'ekibiina ekya NRM aha rurengo orw'ekyaro bamureebuurize ogwo weena oraayekoreho akamanywa oku arugire aha ngyenderwaho ez'ekibiina. Timbaasa kukora niiwe oraryarya ki? Ahakuba bamara kucapati amaani kiramanyisa ngu turaza kutunga independent Teddy tarakore. Kyerere yaashaba abeetsimbireho okureebeka ngu baakuratira ebi gavumenti yaaraganiise kukora omu disiturikiti ya Rukiga otwariiremu eirwariro erya disiturikiti, oruguuto rwa koraasi ahamwe n'eirwariro ahabw'egomborora eya Bukinda. Ekaraganisa za purayimari ezihaire kwonka ekaraganisa amarwariro ga health center ziri Bukinda tegiine. Rukahara omu ibaare, rukatoora ahaiguru aha mpaka okashuumira oku. Ogwo muhanda mazima nimbashaba ndikubeeshengyereza kugira ngu obundi mwakuba mwagugiireyo mugutwigurire. Patrick Kiconco Katabazi yashaba abateezi b'akaruuru ngu abantu baine kushagika abo boona abakwatsire ebendera y'ekibiina ekya NRM ngu ahabw'okuba nibo baraije kukoragana kurungi na Museveni ow'ekibiina ekya NRM. OKP na Dokita Sylvia, bendera zanyu za Paramenti nazo tuzihuube, tuzitambuze tubaase kuzitwara mu Paramenti. Kwonka kukira munonga n'okushuba nkabaraganisa nti nyowe ninza kureeba ngu nayongyesereza okureeta enkwatanisa omu beebembezi abu murareete nk'abeebembezi baanyu nainga abu muraateerere akaruuru. Dokita Sylvia Arinaitwe yaagira ngu ni kikuru okushagika Purezidenti Museveni w'ekibiina ekya NRM ahamwe na n'abo boona abetsimbire aha kibiina eki obwa hati. Eki erikutukorera kugira ngu tubaase kushutama aha tukore ebi turikwenda omu busingye. Muteerere gavumenti yaitu erwangisirize omu ngaro. Sylvia yaagaruka yaagira ngu ku baraasingye akaruuru nibaza kureebeka ngu baata omu nkora manifesito y'ekibiina ekya NRM egyendereire kutaho entunguuka okurabira omu kutaho emirimo, obutare bw'ebihingwa, obugaiga bwa boona hamwe n'okuheereza ebintu birungi omu banyarukiga. Obutare ka twine ebintu byaitu twabitozayo. Ezi enguudo, ezi health centre zaitu ebintu ebi ahabw'okuba nizo nibyo bigyendererwa by'ekibiina niho twemereire twena na mukama waitu chairman wa party yaitu. Okusherura akaruuru omu ihanga ryona obwa hati nikugyenda omu maisho omu myanya etari emwe n'emwe. Amakuru aga gashakwa Jimmy Emmanuel ahabwa Tayari West.